Umasipala iJB Max unezihlalo ezingama-67 ngamaqela ezopolitiko amahlanu kuphela afumene izihlalo kulo masipala. I-ANC iphumelele izihlalo ezingama-33, iDA yafumana ezili-17, iFF Plus inezihlalo ezili-9, iqela le-EFF lifumene izihlalo ezi-6, ngelixa iPatriotic Alliance ifumene izihlalo ezi-2. Amanye amaqela ezopolitiko aqinisekanga ngokusekwa kwesigqeba sekomiti yalo masipala, kodwa iFF Plus ithi ukubambisana ngolawulo yeyona nto iza kubanceda ukuzisa inkonzo. We will not go into such a system because the ANC will then have the majority in the committee system. So we will only use the executive committee system where there is not a dominant political party in that committee. Ukanti DA ithi iza kuva ngesigqeba sayo sikazwelonke malunga nokuba ithathe liphi inyathelo. Totally opposed to that. So in an executive system, we have to look what's on the table. I don't believe it's on the table here, and obviously we will get guidance from our federal leadership on that one. Iqela le-ANC lelona qela lifumene izihlalo ezininzi kulo masipala kwaye lithi lisathetha-thethana namanye amaqela ezopolitiko ngobambiswano. We must, however, indicate that different political parties have demonstrated keenness to enter into discussions about coalition. Once these discussions have been concluded, the ANC will make appropriate public pronouncements in this regard. Kusenjalo ingcali yorhulumente basemakhaya ithi oomasipala bakule meko banakho ukuba nekomiti yesigqeba xa ubambiswano lungaphumeleli. I've always punted the idea of by-elections where none of the legislative measures can be implemented. Remember, at the end of the day, it's a numbers game. For some reason, there must be that fulfillment of 50+1, let alone the punted idea of an executive committee system. Ngelixa amaqela ezopolitiko esabamb'ingxoxo banikwe de ibe ngumhla wama-23 kule imiyo ukuseka ibhunga likamasipala.